Oh, iyo, bisa paja, kumpek adok lah. Cantik lah paja, tantang itu mereka, apa ya, lalu sudah. Ih, barek. Eh, adok deh. Payah nak cari pitih kini kan. Ah, nan ka diusahoan deh. Manggaleh alah. Salang pitih kawa manggaleh, ndak sobok labu. Ambiak karambia di baruik alah lah. Dibali baruik, inyo jatuah lah ambiak karambia. Digaek ndak pandai, karambia mudo lah leh. Ba pangana urang magiah ide ndak ladu. Dicari ide nan kayo tu. Cari lu untuang lai ado rasaki dari kawan atau di adiak-adiak. Corona kini yo lah. Sakolah online, baraja online. Ambiak sakolah, dikirim foto pitih ibu, ndak namonyo online lah. Iyo, online tu iyo, men. Tapi wak kini sagalo online. Paket, paket, paket ado, ah. Paket tu babaliak pitih ni, nampak lah pai-pai ka sawah-sawah urang. Eh, ko ibu kan lai. Ah, sudah sampai di burus tu dah lah. Nak bayar dah lah. Eh, kau malah pandai nyo. Ah, jadi sini, sini dulu. Ah, ada ya? Karajo nak lah dulu nak. Apa? Ya. Apa? Ah, itu apa? Corona lah. Dah paniang lah sini. Ada. Ado karajo kamari lah, cari karajo ndak sobok. Ado ide-ide ndak lah, ado cubo sado. Ambiak karambia di baruik, oke, ya, baruik ambiak mudo sajo ambiak. Pandai ni. Tahu dah. Urang tu salah aja ni. Ado ide ndak? Ah, karajo lah. Sampai-sampai ah lah, bah, dah agak lah masuk tu lowongan, nan butuh pekerja. Sabalun kambiang lah dah. Alah, dah cubo ah, nak rancak lai. Tak ketabek nganggur dah. Oh, iyo juo eh. Urang sekian yang gratis ni, kini online, serba online, nah, ide nak rancak lah. Biaso urang perai san ka banda, lawa lah mati-mati tu nyo. Iyo, nyo, pai kuli, pai kunjuak. Nyo urang tu siko. Banyak urang ka banda di Rendeh ndak? Iyo. Dak di online itu dibayia ndak? Iyo. Bisa lowongan kerja ndak? Eh, masih tu ndak? Iyo, masih. Ado buek spanduknyo tu deh. Ha. Barago tarifnyo. Iyo. Kasih deh. Deh. Eh, iyo iko namonyo karajo deh. Diagiah ikonyo. Jadi urang mancaliak nak buang aia kaciaknyo ado 3.000. Aia gadang 5.000. Buang angin 2.000. Kok bocor paja panek awak mabian tandeh. Ha, kanai 7.000. Sacirik perai sajo kamari taruih ndak pahala dah. Nampak pajangnyo, dibuek aplikasinyo lah di online, ha, mati kan. Murah dari pitihnyo, rancak ide adik tadi. Lah awak bukak lah lun tibo-tibo. Jaringan baru diisi lun. Woi, masuak sorang ah. Ku gadang urang wah. Indak bocor tandeh ko ah. Cancel cak ah. Ah, tarimo lah pelanggan baru. Tunggu nyo tibo itu. Ah, nyo sadiang jalan sini. Alhamdulillah. Oh, paga mah. Nampak ai kampia manang tu ah. Eh, cematu kamu. Aduh, paruik sakik mah. Baiklah, jadi WC online ni tu lah. Caliak lah mandiak WC ni. Baiklah gagah. Baiklah nak WC, WC apo, WC nan original lah WC ndak. Jan nan KW WC tu. Ah, WC ori mah. Urang kayo kadang. Urang kayo lai paruik sakik. Alun tibo lai. Oh. Pak. Ah. Ma WC dia, Pak? Awak masan deh. Iyo, awak masan deh, mah. Ah, tu ha. Lah serius WC tu dah. Lai, baiklah, lai. Ndak, ndak lah, apo? Apo namo? Pai lah, lai beko urang rami masan lah. Jauah tu. Ayo, ayo, ayo lah. Lai, urang rami masan lah. Ko ah WC lah. Ado lah, tandas legendaris apo lah kah? Iyo lah, legendaris tandas ado lah, free wifi, eh, ado wifi mah. Lamak pasang apo ni? Tapi nah, main buka Facebook, ah, yo ndak. Online nak ni, ni. Ado lah, ado nan tigo, like, share, and comment. Bun WC lah kah? Lah serius ko WC kah? Bun apo bun ni, bun selokan bun ni? Bun tampek buang sampah. Online lah ko WC nah. Ndak WC ko, ko banda. Namo rancak lah banda, tak ayak ka banda ni. Nyasa. Nyasa lah masa-masa WC online ke ko kan. Dah lah merek ana wifi. Mak lah wifi kodenyo bara lah. Tak ado kode deh. Ha, iyo nak. Jalan aku. Baliak mari kuliah, batanyo kode wifi nak. Dah cecak ka banda kuliah. Kan pereh yang kaduo deh ko deh. Dobol lah, dobol tacirik kan semua lah. Selera WC kan. Bun ah, bun ya kah? Bun bangkai kapindiang. Jadi lah WC ko namo kah? Digranat WC punyonyo. Nak, buang komandan lalu, pai granat ni WC, nak manang juari gulai. Pasai tadi. Bana bunyi kah? Nak biaso cirik dah WC keko dah. Sudah WC keko. WC online lah. Kan, balak ciek lah kan. Pasai ya. Granat sangko ka 47 mari ke, ke. Pasai ke. Lah sudah kan, dah, Bang? Ah, iyo. Bara tadi dah? Lamo bana abang manga deh. Buang aia gadang, ketek. Buang aia gadang, kuah 5.000. Eh, mahal lai. Eh, buang aia kaciak bang di ganda. Iyo. Tambah 3.000, 8.000. Buang angin ka yo? Iyo. Nak 2.000 lai. Eh, pakai wifi bang ni. Wifi kau ni nak dapat. Jadi bang, eh, 8.000. Ha, tambah lamo bana. Lah agak 2 jam bang, nan bang kaluan. Granat ni. 2 jam urang. Banyak langganan yang awak cancel ni kan. Masiak gaya bang. Kanai bang bayia. Ndak ado isi WC kan, bun ah, bun ah, bun kapuik, bun ah. Ndak, ndak bayia dah. Ba bang ko anda kah? Ndak kampuang apo bang dah liak? Tapek benda dah dah. Ayo tapek awak. Lah bagi makan di sini, ah, lai. Eh, bayia, bayia, tapek bayia. Bisa kurang dah. Ndak tu, kanai bang, 7.000 stok ah. Bisa kurang. Tapek, tapek bayia, bayia lai. Ndak tu utang-utang dah. Dia utang-utang ini dah. Ndak tu, ndak tu, ndak tu, ndak tu dah. Ha? Kok pitih pulang lu. Kok nak pulang lu? Yo, kok pulang lu. Kok pulang lu? Bagaranak, sia dah lah, biaknyo nak ngamih dah, guna apo ni dah. Ah, tandeh, Bang. Tu tandehnyo. Awak yang masan, dek? Yo. Yo, dah, nampak lah. Awak caliak tu, dek. Jufri Ananda. Playboy, oke. Kan? Ayo, Playboy bintang duo. Ah, yo. Ha, tu ah. Yang tandeh tu. Lai lah, lai, ruko panjang. Kurang banyak. Lah, aman. Aman. Tu ah, paruik lah sakik, korek-korek, ada. Tu aman bana. Dah. Ha. Tu ado urang mari ah, tunggu deh, nanti. Tapi lah ba online ni. Ha, dah. Maka ado urang lain. Dah, lah, lah. Duduk lah. Ko WC ke? Deh, ah, deh. Mati banyak lah. Deh, paruik eh sakik lah. Deh. Deh, apa pergi bawah sih? Eh, paket abih lah. Wifi ado siko lah. Wah, kalah urang. Jalui apo aja dah. Be mah main gak 2 jam. Mak kecek ka banda. Pado awak main wifi nyo. Sandi kedai ado ah. Lain lai. Ni ado ngepek wifi lain ah. Baco kah? Eh, kok dah ada kah? Dah, lok kerja wifi siko kah? Woi, dengar dah. Woi. Dah tu kerja ni kah? Woi, woi. Woi, woi, woi. Tu yo, bokak lalok paja main wifi nyo tu, bara. Siap, yang di WC deh. Siap mantu sabalah tu, ah. Oh, nyo masan WC deh, alun kalua lah 5 jam, ah. Nak main wifi nyo. Lalok ambak, eh. Baliak lah. Nah. Lero paja. Itu banyak, ah. Banyak, ya. Oh, iyo, ah. Ah, bangkit lah. Ambiak. Ah, ambiak lah. Tu paja. Berandah. Gua suka pai. Kau tak suka tu. Pingsan sabananyo ndak? Kau tantang dapek 5.000 yo? Yo, pingsan sabananyo. Kau cari ubek lah. Kau ikut ndak? Dia mang lah. Bang ka Minar, mah. Ayo, ndak gaya dah. Bang dokter. Kau cari ubek lah. Nah. Jangan ikut surang tu. Mati lah urang dah banyak. Lah kanyo totak ke iko lah, ka maha-maha lah, mai tacirik di tampek apo, padiah lah baonyo nah. Alah, yo apo-apo. Cak, pai deh pulang lah, mati kan nak lah. Wah. Dak ado paja lah, dak, pai. Ma nyo? Apo jo, Ari? Oi, jaguang. Oi, jaguang lah. Kau dah dapek ipi kau. Kau nyali ah. Eh, Roy, iko lah kusuk nyo tanpa pandai nyo. Aka-aka inyo ah. Nyo ndak ado pitih tu yang baik. Kau dah tercirik dari kau. Cirik kau. Eh, anda. Mana paja dak tu, ah. Kau kedasai pun lah. Caliak sopak mesti awas. Jok. Bero paja lah, paja lah. Biaso inyo nak anyo kumpai, nak anyo kuncirik. Tarang. Eh, tarang. Ajo, kecek, Jo. Jangan lupa. Jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa. Apa, Jo? Tak bego. Tak bego dah. Lah, lah, lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe dan like channel, komen, like, subscribe channel Lurah Nan Tigo Kreatif. Jangan lupa. Dah. Bye. Bang Bro. Balakek, balakek nak. Ulang nak. Aduh, sikit. Assalamualaikum.